Un normal nobo, tema ocho. Bo ta kòrda kiko e potrèt aki tabata representá? Chèk'e un ratu trankilo, wak e karanan konosí. Gobernantenan mundial den un gran selebrashon, kontentu, ta zwaya bandera p'aki p'aya, ta smile, ok, pero sin sa ku nan ta kumpliendo ku e profesia di Revelashon diestres, versíkulo tres. Bo ta kòrda kiko e tèks aki ta bisa? Ban wak ku mi. Bo ta kòrda kiko e tèks aki ta bisa den Revelashon diestres, versíkulo tres? Ban wak un ratu. I mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, i su herida fatal a wòrdu kurá. Henter tera a keda asombrá i a sigui tras di e bestia. Kiko esaki ta nifiká? E bestia i un di su kabesnan ku a wòrdu heridá tin tres punto spesífiko pa nos chèk awe, ku ta, heridá pa muri, su herida fatal a wòrdu kurá i henter tera a sigui tras di e bestia. E promé parti ta heridá pa muri. Bo ta kòrda ora Napoleon Bonaparte a bai en buska di e tabata Papa Pio seis drenta Roma i kue Papa preso? Ta e promé parti, kaminda e persekushon ku e kosnan ki tabata tuma lugá. Nos a pasa e parti aki den sierto temanan promé. Si bo ta kòrda esaki, kaminda Napoleon Bonaparte a drenta i kue e Papa preso hiba prizòn. E otro nashonnan ku tabata apoyá Roma e tempu ei tur a bèk patras. E nashonnan no a apoyá Roma mas. Despues di nan, Roma a keda su so. Kada pais a bai pa nan kuenta sigui ku nan kosnan ei abanda. E di dos parti ta, na 2015 tur nashon a bin huntu bèk pa apoyá Roma i su plan, ku ta e plan di Nuevo Orden Mundial. Esei ta e parti kaminda e herida a wòrdu kurá, kaminda tur nashon a bini bèk pa apoyá Roma den e Nuevo Órden Mundial i, di mes, Roma ta wòrdu halsá komo e herida ku a wòrdu kurá. Es desir, nos por bisa, si nos bai bèk djis un ratu, e festehamentu akinan ku tabata tuma lugá, mas bien den un otro un forma di bisa, tabata ferbant a wòrdu pone na garganta di e bestia ku asina e herida total a wòrdu kurá. Esaki ta lokual mas bien a wòrdu hasí miéntras e gobernantenan tabata selebrando. Pero ban poko mas dilanti. Dikon nos ta sigur ku e segundo periodo ta den Nuevo Órden Mundial? Es desir, e siguridat ku nos ta papia di dje. Bo por bisa, Pero nan ta papiando ku un siguridat. Kon nos por sa asina sigur ku e segundo periodo Roma ta bai tuma over pa e sigui dirigí mundu? Kon nos por ta asina sigur? Ban wak dikon. Dios a bisa ku e enemigu lo bin bèk. Dios tin añosnan den e bataya aki kontra e enemigu. I Dios a bisa ku e enemigu ta bin bèk. Si bo wak por ehèmpel den Beibel, si nos bai den e buki di Eklesiastes, kapítulo tres, versíkulo diesinku, wak ki Beibel ta bisa. Beibel ta bisa, Loke ta, tabata kaba, i loke ta bin, tabat'ei kaba. Ke men, ku Beibel ta bisando? Beibel ta bisando, Loke ta, ke men loke tin awor aki, ya tabat'ei kaba. Anto ke Beibel ta bisa? Loke ta biniendo, Es desir, si e nuevo órden mundial ku ta biniendo, Beibel ta bisa esaki tabata ei kaba. Ke men ya Dios konosé e enemigu su trampanan, kon e ta bin, i Beibel ta bisa e ta bini bèk. Ban wak un ratu. Ban konosé e strategia ku el a usa bia pasá. Esei nos ta ban studia un ratu. Anto Dios a bisa e mes un strategia aki e ta bai usa. Esun ku el usa bia pasá, e mesun e ta bai usa bèk. Ku Beibel ta bisa e ta bolbe bini bèk ku e mes un strategia. Ban investigá e strategia ku enemigu aki ta bin kuné. Bo ta kòrda e imágen aki? Nos a bai den un ratu pasá, nos a bai den un tempu pasá bèk. Bo ta kòrda e imágen di Daniel dos? Bo ta kòrda su situashon? Kiko e imágen aki tabata representá? Bo ta kòrda kiko tabata representá? Plan futuro di mundu. i su desaroyo. Fo'i bia pasá ku nos a studi'é e imágen. Bo ta kòrda den Daniel kapítulo dos, Beibel ta menshoná di e imágen ku su kabes di oro, pechu di plata, sintura di bròns, pianan di heru. Bo ta kòrda e nos a pasa riba dje? Ku tabata e kabes di oro ku tabata representá Babilonia, e pechu di plata ku tabata representá Medo-Persia òf the Median and the Persian. Bo ta kòrda? E sintura ku tabata simbolisá Gresia, anto e parti di pia ku tabata simbolisá Roma, i Dios a keda papia mas tantu di e último reinado ku ta Roma. Ok, es desir, ora rei a skucha e soño, bo ta kòrda e rei tabata riba su kama pensando kiko ta di futuro? Ora Dios a bisa rei, Dios a manda, Dios a usa e profeta Daniel pa splika rei Kon e mundu lo desaroyá bai? Bo ta kòrd'é? Kaminda bai Dios a mustra ku ta Babilonia ta esun ku tabata manda mundu, despues di Babilonia ta bin Medo-Persia, despues Persia tabata bin Gresia, despues ta bin Roma. Ora rei a kaba di studia un ratu bon e asuntu ku Dios a manda bis'é, rei a keda kontentu? No, rei no a keda kontentu. Kiko rei a hasi e ora ora Dios, ora rei a skucha e sentensia. Ora rei a skucha kon e mundu ta bai desaroyá bai, ku ta mas i mas nashonnan ta bin manda mundu, rei a bisa, No, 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 no. Rei no a tuma e soño. Enton ki rei a bisa? Den un forma di bisa, rei a bisa, Bisa Dios hala un banda ku su plan futuro di mundu. Rei di ta ami ta manda mundu pa semper. Ki rei a bisa? Ami ta sigui dirigí, niun otro nashon ta bin bringa pa nan tin ku manda mundu. Lokual ku rei a bisa ta Babilonia, e ta sigui dirigí mundu pa semper, niun otro mas. Ban un ratu bo ta wak e ora den Daniel kapítulo tres e biachi. Daniel kapítulo tres versíkulo un te tres, wak kiko rei a hasi. Daniel tres unu ta bisa, Rei Nabukodonosor a traha un imágen di oro, tendei! Kòrda e imágen ku Dios a manda bustr'el kon e futuro di mundu lo bai, ku ta un imágen ku vários metal, bo ta kòrda? Di kabes di oro, despues di plata, despues di bròns, despues di heru. Ora rei di rei, lokual ku rei hasi tabata, Traha un imágen kompletamente di oro, bisando ta Babilonia ta bai manda mundu pa semper. Anto p'e motibu ei e ta bisa, Rei Nabukodonosor a traha un imágen di oro ku ta oro kompletu, lokual su haltura tabata sesenta kodo i su hanchura seis kodo, el a lant'é den e sabana di Dura na e provinsia di Babilonia. E ora ei rei Nabukodonosor a manda, paga tin bon, rei Nabukodonosor a manda reuní e satrapanan, e ofisialnan, e gobernadónan, e e konseheronan, e tesoreronan, e huesnan, e magistradonan i tur e gobernantenan di di e provinsianan pa bin na e dedikashon di e imágen ku rei Nabukodonosor a lanta, es desir, e imágen kompletu di oro. Rei a manda invitá tur e gobernantenan di mundu, tesoreronan, tur hòmbernan, manda invitá nan pa nan bin na e dedikashon di e imágen kompletamente di oro. Bo paga Dios bo ta bisa, Versíkulo tres, Anto e satrapanan, e ofisialnan, e gobernadónan, konseheronan, tesoreronan, huesnan, magistradonan, tur e gobernantenan di provinsianan a reuní. Keme nan a bini huntu, Nan a wòrdu reuní pa dedikashon di e imágen ku rei Nabukodonosor a lanta i a para dilanti di e imágen ku Nabukodonosor a lanta. Es desir, si bo paga tinu, awor ta eksistí dos imágen. Es desir, dos imágen ora nos tin dikon. Esaki ta e imágen ku Dios a manda mustra kon mundu lo desaroyá bai te bai kaba. Pero kiko rei a bisa? No, el a traha su imágen kompletamente di oro, bisando ta ami ta manda mundu pa semper. Kebe esei tabata, i si bo ta kòrda, bo ta kòrda ántes kon nan tabata kumindá e reinan? Nan tabata kumindá nan, O rei, biba pa semper! Bo ta kòrda tabata bùig na e landu, O rei, biba pa semper! Segun e reinan ta pa semper nan ta biba. Oke, pero, es desir, awor nos tin nos dilanti dos imágen. Paga tinu bon. E imágen ta representá plan futuro di mundu. Kiko Rei a bisa? No, e ta traha su plan futuro di mundu. Segun e ta e ta bai dirigí mundu pa semper. Esei ta su plan. Awor, e historia ta bai ripití. Ban skucha un kos importantísimo. Ban wak awor den nos tempu awe. Kòrda bon, esakinan ta buki di Daniel. Pero awor nos ta ban den e buki di último tempu, ku ta e buki di Revelashon. Wak ki Beibel ta mustra nos kon e historia ta bai ripití. Revelashon 13, versíkulo 14. Wak ki Beibel ta bisa. 13, 14 ta bisa, I e ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di e milagernan ku a wòrdu permití na dje pa hasi den presensia di e bestia, bisando esnan ku ta biba riba tera pa traha un imágen. Kon? Awor e kos ta bira tres imágen bo. Pasobra kòrda bon, bo tin e imágen, den bai patras un ratu, e imágen ku Dios a manda splika Nabukodonosor, E imágen ku Nabukodonosor ku e mes a traha bisa e ta e manda mundu pa semper, anto awor Dios ta bisando den buki Revelashon ku ta aki tras, ku ta nifiká awor den fin di tempu, Dios ta mustrando ku ta bai traha un imágen na onor di e bestia ku tabatin e herida di spada i ku a bolbe biba, ku ta nifiká, Kòrda bon, nos ta den Revelashon 13. Ku ta papiando ku men tur e partinan den e temanan nos ta biniendo kada un tema. Awor nos ta na versíkulo 14, anto Beibel ta bisa nos, Traha un imágen na onor di e bestia ku tabatin e herida di spada i ku a bolbe biba. Ku ta nifiká? Bo ta kòrda? E bestia ku tabatin e herida di spada e tabata simbolisá Roma. Bo ta kòrda nos a pasa riba dje? Ke men Merka ta manda traha un imágen na honor di Roma, ke men ku ta pa Roma. Ban wak, ban sigui mas leu. Ke men paga tinu. Si Beibel ta menshoná den buki Revelashon aki tras ku un imágen ta bay wòrdu trahá, ta nifiká awor nos tin tres imágen ku Beibel ta referí riba dje komo plan futuro di mundu. Paga tinu bon. Esun ku rei a, esun ku Dios a duna den e soño, ku ta pa e rei ku tabata e imágen ku ta Babilonia, Medo-Persia, Gresia, Roma, e manera kon mundu lo desaroyó bai. E rei a bisa no, e ta traha su mes imágen. Anto Beibel ta bisa nos awor den buki di Revelashon aki tras ku un imágen ta bai wòrdu trahá pa Roma, ku ta pa e bestia ku a haña e herida di spada. Ke men awor nos ta bai tin tres imágen, esun di Daniel 2, Esun di Daniel, di Daniel 3, anto esun di buki di Revelashon. Pero e imágen aki ta kua ta? Paga tinu bon. Traha un imágen pa e bestia ku ta e, eigenlijk ta e nuevo órden mundial. Nuevo órden mundial ta simbolisá imágen ku bo ta haña den buki di Revelashon 13, versíkulo 14. Dikon? Imágen tòg un ta simbolisá plan futuro di mundu ku kon mundu ta desaroyá bai ta bay kaba, ku ta nifiká nuevo órden mundial. Kiko ta eigenlijk? Un plan ku mundu ta bai desaroyá, kambia i bai ta bay kaba, ku ta nifiká nuevo órden mundial, e nòmber mes ta bisa bo, un órden nobo mundial. Kaminda mundo awor ta bai desaroyá den un órden nobo. Ke men Dios a menshoná años atras ku e asuntu ku nan ta bezig awe kuen di nuevo órden mundial, Dios a menshon'é años atras. Ke men di pa Dios e nuevo órden mundial no ta algu nobo. Pa Dios, ya Dios a skibi bisa nan ta bay traha un imagen di ultimo tempu, ku ta nifiká nan ta bay traha un plan ku nan ta bay desaroyá mundu den ultimo tempu. Asina ki mundu ta desaroyá bay, esei ta e plan ku mundu ta bezig kuné awor aki. Anto Dios a menshon'el e kaba. Dikon Dios ta yam'el e bestia? Skucha Un pida video ku nos ta bai wak ku ta klòp mustra bo kiko e ta papia ku nos di e tal nuevo órden mundial i ken ta bezig su tras. Hopi hende ta papia di di gobernantenan, otro ta bisa ta tal pais, tal nashon, tal kiko, pero esun mes komo kabes e ta ketu. Niun hende sa ken e ta, pero Beibel sí a mustra nos ku ta e bestia ku ta representá Roma. Ke mendi? Esun komo kabes di nuevo órden mundial ta Roma, segun ku Beibel ta mustra nos. Anto kòrda bon, si Beibel nunka no a faya, ta nifiká ya bakarta awe ken eigenlik ta tras di e nuevo órden mundial. Skucha video. Francisco invita a los líderes políticos religiosos a firmar un pacto global para un nuevo humanismo. ¿Escuchaste eso, amado? Un nuevo humanismo. Y como verán, no es un mejor humanismo. En realidad es un nuevo humanismo, no el que Dios dio. Esto es desde Roma el viernes de LifeSite News. Dice, muchos de ustedes ya lo han leído. En un renovado y entusiasta respaldo al globalismo, amado. Globalismo. Es un atentado a simplemente tratar de controlar la población del mundo. Y será destructivo, será inmoral. Y eso es lo que intenta hacer. El Papa Francisco ha anunciado que está organizando una iniciativa para un pacto global, BACT, para crear un nuevo humanismo. El evento global que tendrá lugar en el Vaticano, el 14 de mayo del 2020, es el año que viene. El tema, Reinventando la Alianza Educativa Global. ¿Se puede imaginar? En la Biblia, San Pablo dice, ¿qué alianza tiene Cristo con Belial? El cual es el diablo, y ahora lo estamos haciendo, ahora lo estamos haciendo, ahora está planeado para la iglesia encabezada por el Papa, para hacerlo. It's not a better humanism. It really is a new humanism, not the one that God gave. This is from Rome on Friday, from LifeSite News. And it said, many of you may have already read it, in a renewed and enthusiastic endorsement of globalism, beloved, globalism is an attempt to simply control the population of the world. And it will be destructive, it will be immoral, and that's what it attempts to do. Pope Francis has announced he is hosting an initiative for a global pact, PACT, to create a new humanism. The global event to take place at the Vatican on May 14th, 2020, that's next year, is themed Reinventing the Global Educational Alliance. The evil has entered into the church, and it has been bought by the very Pope himself and the hierarchy. The evil has entered into the church, and it has been bought by the very Pope himself and the hierarchy. The article continues, in a strikingly secular message containing only one throwaway reference to the Lord, and mind you, Christ was never mentioned in this article. Never mentioned. There's nothing of Christianity in this at all, nothing. Now, I might get emails telling me it's not right to criticize the Pope. I'm simply reading what the Pope has said and what the news has given us. Because if LifeSite News weren't there, and people like the Society for the Public of for the Protection of the Unborn Child wasn't there, other good LifeSite sources, life, pro-life sources weren't there, how would we know all this? Por eso podemos decir con toda certeza, ya hemos llegado casi al final. Tenemos a un Soros, Jeffrey Sachs, ONU, Gates y todas las organizaciones que dependen de ellos, y su programa de exterminio de la humanidad, y que se han hecho con el control del Vaticano, gracias a Bergoglio. Y lamentablemente todos los que lo siguen, todos los que siguen a Bergoglio, incluso congregaciones religiosas que parece que no terminan de ser conscientes de esto, o incluso quienes han recibido mandato de no avisar a los fieles de estas cosas. Bueno, todos ellos terminan formando parte del mismo plan. Esto es la prostituta magna que aparece en el libro del Apocalipsis, en el capítulo 17. ¿eh? Nosotros no tenemos que tener parte con esa prostituta magna. Esto es la prostituta magna que aparece en el libro del Apocalipsis, en el capítulo 17. ¿eh? Nosotros no tenemos que tener parte con esa prostituta magna. E asuntu aki e ta spanta bo un tiki, no? Pero no spanta. Dikon? Ban wak algun tepnan pa bo mira ku Dios tin e asuntu aki kontrolá total. Bo ta kòrda e teksto nos a menshoná bia pasá ku ta keda den Isaías 46, versíkulo nuebe i dies, kaminda Dios a bisa, Ami ta Dios, no tin niun mas. Dios a bisa, Ami ta Dios, i no tin ningun manera mi. Kaminda Dios a bisa, Dios di, Mi a anunsiá e fin for di prinsipio. For di tempunan pasá Dios di m'a menshoná e kosnan aki. I awe, kiko nos ta hasiendo? Lesando Beibel, lokual ku Dios a bisa i nan ta kumpliendo. Ban wak sierto tepnan ku Dios ta bai mustra nos pa no spanta pa e kosnan aki. No shòk. Tabata un momentu, bo ta haña e historia aki, Éksodo 17, bo ta haña fei ora bo lesa por ehèmpel fei versíkulo ocho nan ki bini abou, Beibel ta mustra ku tabatin un guera ku e pueblo, sierto pueblo a bin bringa, pueblonan a bin bringa kontra e pueblo di Dios. Anto kiko a sosodé ora e guera kaba? Normal, Dios su pueblo tin ku gana, si es normal. Ora e guera kaba, wak kiko Dios a menshoná aki. Dios a menshoná den versíkulo den Éksodo 17 versíkulo 14 i 16, Beibel ta bisa, E ora ei Señor a bisa Moises, Skirbi esaki den un buki komo kiko? Komo un konmemorashon, ke men pa ta un rekuerdo, mester skibié den un buki, i pèrkurá pa Yosue tende. Wak di Dios a bisa ku ami lo kita e rekuerdo di Amalek kompletamente for di bou di shelu. Ki mas e ta bisa? I Moises a traha un altar i a yam'é Señor ta mi bandera. Wak ki Dios ta bisa bo. Den dieseis e ta bisa, I el a bisa, Señor a hura, Señor lo tin guera kontra Amalek di generashon pa generashon. Es desir, mi pregunta ta, Generashon a pasa kaba, generashon pasa ainda. Ku ta nifiká si tin un guera entre Dios i Amalek di generashon pa generashon, ta nifiká awendia e guera ku tin di asuntu Nuevo Orden Mundial ta un guera kontra Dios, ku p'esei Dios a bisa, Skibi un buki di konmemorashon, skibi un buki di rekuerdo. Paso te den nos tempu awe, dikon Dios a bisa pa skibi buki di rekuerdo? Pa nos awe no spanta. Pa bo sa ku Dios tin e asuntunan aki bou di su kontrol. Ke men no duda niun momentu den Dios, paso Dios tin tur e kosnan aki kontrolá. Ok, es disi, ban un poko mas. Paki di bisa, año. Nos ta bai bèk na e parti di imágen. Paki di unu. Dikon tambe ta importante Pa bo dependé di Dios pasobra Dios semper a keda kana ku e historia. Paga tinu bon. Fo'i den tempu di Daniel komienso aya, kaminda Dios a duna e imágen na e rei pa e rei sa kon mundu ta bai destruí a bai. Ken a hasié? Dios Tata ta a revelá a revelá e soño. Despues, den tempu di Sadrak, Misak i Abednego, si bo ta kòrda e historia, ku ta Daniel kapítulo tres, Ken a aparesé seke tres hóbennan? Bo ta kòrda ken? Hesus a aparesé den e kandela ku e tres hóbennan. Ku ta nifiká Dios a kana ku e historia. Awor nos ta den último tempu awe. E spiritu santu t'ei pa guia nos den tur e bèrdat. Ku ta nifiká e Tata a revelá Kon e kos ta bai? Hesus tabata ei presente den peliger ora e yunan di Dios a pasa den e peliger, i n'e momento aki Dios su spiritu santu ta ei pa iluminá ami, iluminá abo. Ku ta nifiká, Dios a keda kana semper ku e historia, sea e mes òf e Yu, atraves di su spiritu santu e ta ei awe pa iluminá nos i dirigí nos den tur e bèrdat. Ke men, Dios a keda kana totalmente ku e historia. Ban poko mas dilanti. Revelashon 13 15 ta bisa, I a wòrdu pèrmití na dje pa duna rosea, pa duna rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por papia tambe, i pa hasi ku tur esnan ku no adorá e imágen di e bestia wòrdu matá. Pak'e tin un bon ku e tèks ta bisa. Den versíkulo diesinku ta bisa, I a wòrdu pèrmití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia. Duna rosea na imágen di e bestia? Normalmente, ora Beibel ta papia, pasobra duna rosea na imágen di e bestia, pa e imágen tambe por papia. Ora Beibel menshoná ku e e bestia, por ehèmpel, ora Beibel ta papia di bestia, di kachu, imágen, ke esakinan, ora Beibel bisa e ta papia, esei ta nifiká duna leinan. Komo bo ta e nashon, ora e nashon bisa algu, ta lei e nashon a saka. Esei ora Beibel menshoná e kachu a papia òf e bestia papia, esei ta nifiká duna leinan. Bo a wak un tiki mas lanti. Oke, ki tipo di rosea? Ku ta nifiká ki ti kiko ki ki tipo di lokual ku e leinan ku ta bin kuné. Si nos bai den e tempu di e rei ora el a traha su imágen kompletamente di oro, wak e rosea ku nan a duna. Ku ta bisa? Ki tipo di rosea a duna na e imágen dje di Daniel tres, versíkulo kuater i sinku ta bisa? E ora ei e anunsiadó a proklamá na bos haltu, Na boso e òrdu ta duná. O pueblonan, nashonnan i hende di tur idioma, kòrda bon, bo ta kòrda? Nan a invitá tur e gobernantenan, tur e tesoreronan, ke men di representante di henter mundu tabat'ei presente. Anto Dios, anto rei a bisa nan e ora ei, E òrdu ta duná, e anunsiadó a proklamá na bos haltu, Na boso e òrdu ta duná, o pueblonan, nashonnan i hende di tur idioma. Wak ta bisa, Na e momentu ku boso tende e zonidu di kachu, fluit, tamburein, arpa, salterio, dudelzak i tur sorto di muzik, boso mester tira boso kurpa abou i adorá e imágen di oro ku Rei Nabukodonosor a lanta. Ki tipo di rosea Nan ta usa pa e imágen di nos tempu awe. Ora bon, e rosea ku nan a usa pa e imágen aya, den un forma di bisa, profétikamente, e rosea ku nan a duna ya tabata, den e tempu pasá di e imágen di oro, ta tur hende mester kai abou i adorá e imágen ku rei a lanta. Awor, den e tempu aki ku Beibel ta bisando, E rosea ku ta wòrdu duná na imágen, ku e imágen tambe por papia. Wak e ta bisa, Ki tipo di rosea nan ta usa pa e imágen aki di di nos tempu? Versíkulo diesinku ta bisa, Bo mester adorá òf obedesé òf someté, ku ta nifiká tur e leinan ku nan ta bini kuné awor aki, bo mester someté. Lokual ku nan, nan por bin talves ku vakuna, nan por bin un monton di kosnan, leinan ku nan ta bini kuné. E e lei ku ta wòrdu duná pa e imágen aya ta tur hende mester ador'é, ku ta esun ku Beibel ta menshoná pa nos den último tempu, den Revelashon diestres, ta esnan pa nos tempu awe, ku ta Tur hende mester adorá, òf obedesé, òf somi. Ke men di e palabra adorá ta kai den huntu obedesé òf someté. Tur ta kai huntu. Bo ta kòrda por ehèmpel den tempu di Adam i Eva, kiko nan a hasi i tur kos ku nan a kai bou di poder di Diabel? Nan a simplemente obedesé Diabel. Pasó Eva a obedesé su bos, tur kos ta asina ki te awe. Ku ta nifiká sea adorá, òf obedesé, òf someté, el a hasié komé ku lokual ku lokual ku e no mester hasi, el a kai bou di dominio di diabel. E ta mesun kos pa e imágen djawe, e ta mesun kos tambe. Awor, e ta bisa, I a wòrdu pèrmití na dje pa duna rosea na imágen dje bestia, pa e imágen dje bestia tambe por papia tambe i hasi ku tur esnan ku no adorá e imágen, ku ta nifiká esnan ku no obedesé leinan, Esnan ku no someté ke men di restrinshonnan ku ta biniendo awoki ku e nuevo orden mundial, e asuntunan aki ta den obedensia, adorá òf someté. Mester someté na leinan ku nan ta sakando den último tempu aki, mas bien pa nuevo orden mundial. Ke men di ku e por papia tambe, ku ta nifiká e imágen por papia ku ta leinan ke ta bini kuné. Ok, si no bo ta wòrdu matá. Bestia papia ku ora bon ta nifiká saka leinan i pa obligá bo obedesé. Pakiko Dios ta bisa den Revelashon dieskuater, nuebe te diesun? Paga tinu ki Beibel ta bisa. Paga tinu. E ta bisa den Revelashon dieskuater e biachi. Ki Beibel ta bisa? Versíkulo nuebe bin, I un otro angel, un di tres. a sigui nan bisando na bos haltu, Si un hende adorá e bestia i su imágen i risibí un marka na su frenta òf na su man, ki Beibel ta bisa? E tambe lo bebe di e biña di furia di Dios, ku ta basá puru den kòmchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. Es desir, problema ku nos ta mira awor ta entre Dios i Diabel. Ke men kiko ta sosodiendo? Merka ta preparando e imágen pa e bestia, ku ta nifiká Roma. Roma ta esun ku ta kabes di nuevo órden mundial. Ora Beibel ta bisa, Tur hende mester ador'é, anto wak kiko Dios ta bisa bo den versíkulo dieskuater. Kaminda Dios a bisa, mi spèkel algu pa ku dino bon, ke ta bisa, I un otro angel di tres a sigui nan bisando na bos altu, Si un hende adorá e bestia, kòrda bon, E punto ku nos a lesa awor ei ta bisa e imágen ku ta wòrdu lantá awor aki, tur hende mester someté, ador'é òf obedesé. Anto wak ki Dios ta bisa, Si un hende adorá e bestia i su imágen i risibí un marka na su frente òf na su man, ki Beibel ta bisa? E tambe lo bebe di e biña di furia di Dios ku ta basá puru den kòmsi di su rabia, i lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den presensia di e angelnan santu i den presensia di Lamchi. Ke mendi e problema awor ta birando mas fefelu, paso e asuntu di adoramentu ku nan ta biniendo kuné den Nuevo Órden Mundial, Dios ta bisando, Kuidou! No ador'é, sino esaki nos ta bai topa kuné. Ku ta nifiká ta un guera tin entre Dios i Diabel. Anto kiko nan ta bezig pa hasi? Ke men e e problema entre Dios i Diabel ta kuestion di adorashon. Mi sa komo kèshe kos. E problema entre Dios i Diabel ta kuestion di pone nos adorá Dios ke pa nos ador'é komo nos Kreador. Pero Diabel, enemigu di Dios, ke pa nos adorá Diabel. Anto e no ta nada di nos, kontrali, enemigu. Anto Beibel ta bisa, i Beibel ta mustra nos e kuestion ta kuen di adorashon entre Dios i Diabel. Bo ta kòrda ora Hesus, dia dia Hesus a bai yuna kuarenta dia kuarenta nochi, ku mundu ta yam'el e Kuaresma, ok? Ora Hesus a bai, Beibel ta bisa, Diabel a hiba Hesus riba un seru haltu, I el a bisa Hesus, Adorá mi, mi ta duna bo tur e kosnan ku ta mundu total. Bo ta kòrda den e suseso ayá? Un otro un parti. E, bo ta kòrda e tres magosnan, dia Hesus a nase? Ora e tres magonan a bini pa bai, nan a pasa serka rei Herodes pa puntra unda e beibi ku a nase ta. Bo ta kòrda ki rei Herodes a bisa? Bo ta haña den historia aki den Mateo kapítulo dos, versíkulo dieskuater nan aki bin ariba. Kaminda Herodes a bisa nan, Bai buska e mucha. Anto ora bo stan aye, bin bisa mi. Bo ta kòrda ke Herodes a bisa? Anto Dios a lanta e magosnan pa nan bai di un otro kaminda. Ora rei Herodes a mira magosnan no a bin serka dje, Beibel ta bisa e rei Herodes a saka su sòldánan bai pa mata tur muchanan bou di dos aña, pensando asina p'e mata Hesus. Dikon e magosnan a bin pa bin adorá Hesus? Kebe e problema ta entre adorashon. Otro parti, e tres hóbennan ku nan a ninga di adorá tambe. Ban wak bo ta mira e problema eigenlijk ta kuestion entre adoramentu. Ban wak. Bo ta kòrda e eksena aki? Sèptèmber 2015. Bo ta kòrda e reunion ku tabatin na na Estados Unidos, na Merka? Kaminda ora Papa a bini Merka ta aña 2015, ora nan a invitá tur e gobernantenan mundial, mi no sa si bo ta kòrda, invitá tur e gobernantenan mundial pa nan a bin reunion na Merka, dikon? Pasobra Papa a bini Merka. Bo ta kòrda esun ku tabata sèptèmber 2015? E mesun, paga tinu, e mesun kos, pasobra Beibel ta bisa tòg, Lokual ku ta, ta lokual ku tabata, i lokual ku ta bin, ta lokual ku tabata kaba, Dios a bisa. Ke men, si bo paga tinu bon, e reunion ku tabatin sèptèmber 2015 na Merka, ken a wòrdu invitá? Tur e gobernantenan mundial a wòrdu invitá pa Merka. Pasobra Papa ta bin Merka. Si bo paga tinu bon, bon ta paga tinu e mesun kos ta sosodé. Pasobra Dios a bisa, Lokual ku ta bin ta lokual ku tabata. Ku ta nifiká? E reunion ku tabatin na Merka 2015, ora tur e gobernantenan a wòrdu invitá pa e reunion na Merka, bon ta kòrda tambe den tempu di Daniel pa a inougurá e imágen di oro kompleto. Bo ta kòrda ken rei a invitá? E invitá tambe tur gobernantenan mundial. A P'esei Dios ta bisa, Lokual ku ta, tabata kaba. Es desir, e reunion ku a tuma lugá 2005 sèptèmber na Merka, ya el a tuma lugá tempu di e e imágen di oro kaba. P'esei Dios ta bisa, Lokual ku ta, tabata kaba. Ku ta nifiká e reunion ku tabatin, e tabata, e ya el a eksistí kaba. Dios a mustra ku ta un ripitimentu ta tumando lugá. Lokual ku ta tumando lugá awor aki ta lokual ku tabatin kaba. Revelashon 13 15, Paket no bon ke ta bisa, Lo wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen dje bestia, pa e imágen dje bestia tambe por papia, i pa hasi ku tur esnan ku no adorá e imágen dje bestia wòrdu matá. Lokual, paket no bon, lokual ku tabata, tabata kaba, Beibel ta bisa. Ban chèke na pida pida ke tèkstnan di Beibel. Lokual ku tabata. Den Daniel tres unu, e imágen a wòrdu trahá. Awor aki, den Revelashon 13, imágen mester wòrdu trahá. E ta wòrdu ripití. Mesun kos tempu pasá atrobe. Daniel 3, a reuní tur e gobernantenan mundial rei hasi. Na sèptèmber, a reuní tur e gobernantenan mundial 2015 pasá ka pasa aki. Otro punto, Daniel 3 ta bisa bo, Tur hende mester adorá e imágen. Awor aki, tur hende mester adorá e imágen. Ke men, lokual ku a pasa ya, ora bo chèk'e den tèks di Beibel, ta un ripitimentu. E nuevo órden mundial no ta algu nobo pa Dios. Te mesun reinadonan ku tabatin ántes, ku tabata Reino di Babilonia, Reino di Medo i Persia, Reino di Gresia, ta mesun reinonan ku tabatin, e nuevo orden mundial ku tin awoki ta un reino ka mesun kos ku esnan di pasado. P'esei e no ta algu nobo pa Dios. E nuevo orden mundial ta un rei ta ripití e kos ta keda ripití. Dikon? Dios a bisa lokual ku diabel a hasi, e ta bin ripitié awoki mesun kos. Ku ta nifiká awe nos ta bezig. Mundu ta bezig ku nuevo orden mundial, ya e rei a hasié kaba den e tempu pasá. Ta un ripitimentu e ta. Den e tempu pasá, kon a para ku e kristiannan ku kier a keda fiel na Dios? Nan no kier a adorá e imágen e tempu aya. Tempu di Hesus dilanti Diabel, kon Hesus a aktua? Ora e mester a kontestá dilanti diabel. Pasobra awe ami i abo tin ku kontestá dilanti di gobernantenan, dilanti hende ku ta eksigí ku bo mester hasi lokual ku nan bisa. Pero komo un kristian, kon bo tin ku aktu'é? Tempu di Hesus, dilanti diabel, Hesus a bisa diabel, Ta pará skirbí. Ami i abo por bisa nan tambe awe? No, Beibel ta bisa tal, p'esei mi ta hasi lokual ku Beibel bisa. Ku mi tambe tin ku bisa we? Kiko e konseho di Beibel ta pa mi tambe usa awe? Ta pará skirbí. Si Dios a bis'é, ta pará skibí, lo mi bisa e mesun kos den nos tempu awe. Ora nos ta besa den e pruebanan, bo tin ku kontestá. Bo ta pará dilanti, Ki mi ta bai hasi? Simplemente keda kòrda, Hesus a bisa, Ta pará skibí. Kiko tin ku bin? Vakuna ta bin? Ta pará skibí. Dios ta bisa, Mi kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu. Ei den Hesus ta biba. Ke men mi tin ku wak. Si ta vakuna mi tin ku tuma, ok, la mi tira un bista wak den e e ingredientenan, tur e kosnan ku tin. No, esaki no ta bon pa mi salú, despensa, mi no ta tum'é. So tur e ta puntra mi, bon ki mi tin ku hasi? Masha simpel. Revis'é wak den dje kiko ta e ingredientenan ku ta wòrdu pone. Si tin algu pone, segun ku nan ta bisando, tin sierto kos pone eiden ku bo ta bai wòrdu kontrolá pa mundu. No, wanta un ratu. Si e kos ei si ta sneki manera nan ta bisando, despensá mi. Dios ta kontrolá mi kaba. No ta nesesario pa boso tambe tin yu bai kontrolá. I mi kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu, Beibel ta bisa. Bo por bisa nan masha trankil. Esei ta lokual ku Dios ta bisa i bo ta bezig bon bon ku Dios tambe, manera Dios ta bisa. Hesus a bisa, Ta pará skibí. Bo tambe por bisa, Ta pará skibí den buki di Korintionan, Mi kurpa ta tèmpel di Dios. Bo sa simpel. Kòrda ki Revelashon 3 dies ta bisa. Pasobra bo a warda mi mandamentu pa perseverá, ami tambe lo warda bo di ora di prueba ku lo bin riba henter mundu, pa pone esnan ku ta biba riba tera na prueba. Ki Dios a bisa? Wak bon. Dios a bisa, Pasobra bo a warda. Anto kòrda bon, e tèks aki ta kondishonal. Ki Dios a bisa? Pasobra bo a warda mi mandamentunan pa perseverá, ami tambe lo warda bo di ora di prueba Ku lo bin riba henter mundu, Dios a bisa, pa pone esnan ku ta biba riba tera na prueba. Ke men Dios a bisa, ta biniendo un prueba riba tera. Kon ami òf abo lo tuma e prueba aki? Un kos Dios a bisa ku ta kondishonal, Dios a bisa, Pasobra bo a warda mi mandamentu, pa perseverá, Dios di, ami tambe lo warda bo. No teme, pasobra Dios a bisa, E lo warda bo. Es desir, no shòk. Paso Dios lo warda bo di e situacion. Kico a sosode cu algun cristiannan den tempu di e rey? Ora rey a bisa tur hende mester adora e imagen, cual tabata reaccion di e cristiannan? Ban wak e. Nos ta bay den buki Daniel bek, Daniel capitulo tres. Ora bo lesa versiculo 12, Bijbel ta bisa, A bin algun hende bin konta e rei bisa rei, Tin algun hudiu ku bo a enkargá ku atministrashon di e provinsia di Babilonia, esta, Sadrak, Mesak i Abedniko, ku ta e tres hóbennan ku tabata yama Sadrak, Mesak i Abedniko, nan ta bisa, E hòmbernan aki, o rei, no a hasi kaso di bo. Nan no ta sirbi bo diosnan ni ta adorá e imágen di oro ku bo a lanta. Versíkulo diestres, e ta bisa, E ora ei yen di furia i rabia, Rei Nabukodonosor a lanta para, el a duna òrdu pa trese Sadrak, Mesak i Abednego, anto e hòmbernan aki a wòrdu tresé dilanti di rei. Nabukodonor a kontestá i a bisa, Sadrak, Mesak i Abednego, Ta bèrdat ku boso no ta sirbi mi diosnan ni adorá e imágen di oro ku mi a lanta? Rei a bisa nan, Tende, m'a hasi e fòrnu di kandela shete bia mas kayente. Wak pa boso adorá, si no ta tira boso den fòrnu di kandela. Bo sa kiko yobe nan a bisa rei? Bo por lesa e historia masha bunita mes den Daniel kapítulo tres. Ora nan haña nan den e prueba, ki nan ta hasi? Nan a bisa rei, Rei, trankilo! No tin mester pone e muziknan zona un bia mas. Trankilo! No tin mester kansa bo kurpa, pasobra nos no ta adorá ningun otro dios sino e Dios di shelu. Esei nan a bisa rei. Rei a rabia bisa, Awel mi ta kima boso. Nan di, Rei, no tin modo di hasi. Nos no ta adorá ningun otro dios sino nos Dios di shelu. A ta yega tempu ami i abo wor aki. Kiko nos lo bisa dilanti di gobernantenan? Komo un kristian, nos deber ta di para pa Kristu Hesus. Bo ta kòrda kiko Hesus a bisa? Pasobra bo a warda mi mandamentunan pa perseverá, Dios di, Dios di, ami lo warda bo den e momentu di prueba ku lo bin riba henter mundu. Pasobra ta un prueba mundu ta bai pasa den dje awor aki. I ami i abo ta haña nos obligá tin ku kontestá sí òf nò. E bon konseho ta komo un yu di Dios, sigui Kristu Hesus. Manera Hesus a bisa. Nabukodonosor a kontestá i a bisa na Sadraknan, Ta bèrdat ku boso no ke sirbi mi diosnan. Rei di mi ta bai kima boso. E kristiannan a para stèdi pa nan Dios. Rei di mi ta kima boso. E hóbennan a bisa rei, Nos ta keda fiel na nos Dios. I si en kaso, bo mester lesa e historia, ta bon. I si en kaso nos Dios no kontestá, nos no ta adorá ningun otro dios tòg. Mi sa si bo ta kòrda, ora bo lesa e historia, wow! Anto e Beibel ta bisa nos, E rei a benta nan den fòrnu di kandela pasobra nan a keda stèdi pará na Dios. Pero wak ki sorpresa a sosodé ora wak Beibel ta bisa den versíkulo, nos ta den Daniel tres ta, wak ki Beibel ta bisa den versíkulo 23 te 25. Beibel ta bisa, E tres hòmbernan ku ta nan ku ta Sadrak, Mesak i Abednego a kai mará den fòrnu di kandela, nan a benta nan pasobra nan a para fiel na Kristu Hesus. Ora nan a benta nan, wak ki a pasa? Versíkulo 24 Beibel ta bisa, E ora ei rei Nabukodonosor a keda masha asombrá, i el a bula lanta. El a bisa na su konseheronan, No ta tres hòmber nos a tira mará den kandela? Nan a kontestá i bisa rei, Sigur ku sí, o rei. Tres hòmber mará. Wak ki Beibel ta bisa. I el a kontestá i a bisa, rei a kontestá i bisa, Ata! Mi ta mira kuater hòmber ta kana lòs den e kandela sin sufri ningun daño, i e aparensia di e di kuater ta manera un yu hòmber di e diosnan. Eigenlijk ke bisa e yu hòmber di Dios, komo nan ta adorá diosnan falsu, el a menshoná ta manera yu hòmber di e diosnan. El a mira Hesus, el a mir'é den e fòrnu, ku ta, boso kòrda bon, ta tres nan a benta den e fòrnu. Pero bo ta mira kuater hende kanando den e fòrnu. Kristu Hesus a aparesé den e fòrnu pasobra e hóbennan a para fiel na nan Dios. Si tabata abo, lo bo a para fiel na bo Dios? Ta momentu awe Dios a permití esakinan sosodé pa nos haña ehèmpel awe bale la pena para stèdi pa Kristu Hesus. Bo ta kòrda ke Hesus a bisa? Pasobra bo a warda mi mandamentunan pa perseverá, Dios di, Ami lo warda bo den e ora di prueba ku lo bini riba henter mundu pa purba tur esnan ku ta biba riba tera na prueba. I e tres hóbennan ki a para stèdi, ata nan den kandela ta kanando huntu ku Kristu Hesus den e kandela. E rei mes a keda tur tur pasmá. Bunita historia pa bo lesa den Daniel kapítulo tres. E esena aki lo ripití pronto bèk. Ku ken? Ku ami i abo si nos para fiel na Hesus. Manera Hesus a aparesé den e fòrnu huntu ku nan, ora nan bai kue nos pa mata nos, Hesus lo aparesé den e nubianan di shelu e biachi. Pasobra e biachi no ta fòrnu, pero e biachi Hesus ta bai aparesé. Bo ta kòrda e historia di Daniel dos ku ta bisa e piedra no kòrtá ku man ku ta bin pa bin dal e imágen? Ata e piedra aki, ku ta Kristu Hesus, ta biniendo pa salba nos. Pero tene kuenta, semper Hesus ta purba laga nos yega te mas leu ku ta posibel den e prueba, pero e ta bini. Si bo sinti e e asuntu ta bira fefelu, Keda tene na Cristo Jesus, nunca lo e lubida riba nos. Keme Jesus lo aparece bek den e nubianan di cielu muy pronto mientras e pruebanan aki ta tuma lugar. Cristo Jesus, pronto e ta bin busca nos tur. Mundo ta pasando den prueba. Nan ta sacando leynan dificil tur dia, pero si bo paga tino, leynan cu nan ta sacando tur ta contra Dios. P'e motibu ei ami i abo mester para steady pa Dios. Demostrá mundu ku Dios tin su yunan ku ta konfia totalmente den dje. I Hesus ta esun ku a bisa, Mira, mi ta bin pronto. Den Revelashon 22, versíkulo 12, Beibel ta bisa, Mira, mi ta bin pronto, i mi rekompensa ta ku mi, pa duna kada hende segun loke el a hasi. E rekompensa ku lo Hesus lo bin kuné ta pasobra bo a para fiel na Dios? E ta bale la pena pa nos para fiel na Dios, pasos e rekompensa t'ei prepará pa kada unu di nos. Tene kuenta ku Dios nunka a lubidá riba su pueblo. Bo ta kòrda Noe den e arka, den e barku? Dios no a lubidá riba Noe. Bo ta kòrda Lòt den Sodoma i Gomora? Promé ku Dios a bin destruí Sodoma i Gomora, tende, Dios por a para den shelu basha e kandela. Pasó ta di shelu e kandela a basha. Pero promé ku Dios a basha e kandela, Dios a bin abou pa bin salba Lòt i su famianan i esnan otro ku tabata ke. Pero lamentablemente niun no a sigui Lòt. Kontrali, nan kabes tabata manera awe ora mundu ta buska modo di firma tur kos pa e homonan, pa e muher ku muher, pa hòmber ku hòmber, tur kos ta wòrdu firmá na fabor di nan. Kaminda Hesus, bo ta kòrda Hesus a bisa den buki Mateo? Pa e tempu aki ta pió ku Sodoma i Gomora. Dios no a lubidá riba Lòt. Dios no a lubidá riba Daniel den e kueba di leon. Dios no a lubidá riba Sadrak, Misak i Abedniko den e kueba di kandela, den e vlam di kandela. Tampoko Dios lo lubidá riba ami i abo den e tempu aki. E tempu bèrdat ta ferfelu. Pruebanan ta subiendo tera dia tras dia. E spiritu di Dios poko poko ta kuminsá lanta bai laga tera, miéntras ami i abo tin di para steady na Kristu Hesus. Tempu ta yegando, dia ta yegando i Beibel ta bisa den Revelashon tres diesdos, Beibel ta bisa, Esun ku vense, lo mi hasié un pilar den tèmpel di mi Dios, Hesus ta bisa, i e lo e no sali for di djeinan nunka mas. I lo mi skirbi riba dje nòmber di mi Dios, Hesus ta bisando, i e nòmber di e stat di mi Dios, e Herusalèm nobo, ku ta baha for di shelu for di mi Dios, i mi nòmber nobo. Kòrda ke Hesus ta bisa, Esun ku vense. Ta tempu awor aki pa nos vense den e pruebanan aki. Nos tin di para steady. Nos tin di para fiel. Leinan ta saliendo. Den Nuevo Orden Mundial tin un monton di leinan ku ta pará pa sali ainda. Pero ban para steady pa nos Dios. Ban para fiel na nos Dios, meskos ku tur e hòmbernan i muhernan a para steady na Kristu Hesus. Awe ta nos beurt. Lo bo para steady? Lo bo para fiel? Share, kompartí e mensahe aki pa otronan ku tambe bo tin deseo pa nan tambe para fiel na Kristu Hesus. Kompartí e mensahe aki. Paso nos tin di para steady na Cristo Jesus. Dios bendiciona bo y Dios warda bo. Share. Ban para fiel pa Cristo Jesus.